Bavuze ngo iminkanyari ni gute mu Giswahili? Ni nani? Kuya kwa kamera useme. Munyanyari. Imyanyari na Eh, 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 eh. Iminyanyari. Ngo iki? Iminyanyari nile maani ya chai ile ya nani? Hata mimi kichiwe. Bakunzi ba Justice ya Pro, mwayibonye, turacabandanya igano bitangurazi Igiswahili. Ngeze mu Kamenge, ambye ngo amahera ari ngaha nye ntayutahana. Nanje ko ni ku kazi, amahera ntashaka kushaka kuyatahana, ndashaka yuko amahera asigara hanyene mu Kamenge. Hasigaye amahera 20,000, ibibazo bitarenga bine gusa. Abitoye byose no mutamari hano aca biga, ananiwe aransubiza, atoye kimwe atwara amahera 5,000. Ku bantu muri ruguru na mwebwe bucanza iwanyu, Makamba, Rumonge, Kayanza, he na hehe, uri ruguru ikibazo kiri n'amahera 10,000. Ngisagana amahera 5,000, ruguru n'amahera 10,000. Bro, ni sawa? N'amahoro. Umeze neza? Ndashima Uwiteka. Nimba ibanga, wize hehe cyangwa wiga hehe, wiga ikihe gisata? Ubwa mbere na mbere nitwa Uwimana Nikeza, hama nkaba nsanzwe bundi umunyeshure, niga muri campus Mutanga, département ni sociologie. Kandi muriga langue, muriga ibintu vy'indimi, Igiswahili n'Ikirundi? Ego, turavyiga. Sawa. Campus Mutanga, umuntu witwa Pascaline niko naza vuba cyane kuba nyandikiye Justice, uraza kumutanga niko ndaza. Campus Rohero, mu bitango ni the Cool Boy, nawe nyine niko ndaza kuri Campus Rohero. Mwese ndazi ko mwiga igisata c'indimi, mugabo musaje ngaho nye byose mwiga bizova bibanyikana. Kuko benshi ukora ama video y'abandi bantu umengo ni ibintu vyoroshe. Nabaza ikibazo kikamunanira cyo twenga bijyanira guitora. Ndazi ko navyo umaze kubona kuri Facebook rimwe rimwe abantu bananirwa Igiswahili cyo twenga. Ego, mugabo je sintwenga kubera ndazi yuko kunanirwa bibaho, kandi kunanirwa ntibisigura ngo ntavyo ubuzi, oya, ahubwo ubuzi ibindi, ego. Okay. Rero gamuze, urazi Igiswahili wewe? Sinovuga ngo ndakizi, ariko ndagerageza. Gerageza. Ego. Sawa. Je ndaguha amahiri imbere byose, amahandi ndaguha amaboko mbeko dutangura ukayaraba ko akwiye neza. Kandi samaphobie n'amarushi nari yarabe neza. Abenshi baza ngo ni vy'amapirati, ni amahera yo muri BRB yakoze neza, ni mashasha, nako ni amaoriginal. Utoye byose genda ubizi. Urazi uriye nka 20 y'amasaha atana kimwe utavuye no kurima ngo biba bimeze fresh. Ego, nimigisha. N'imigisha. Sawa. Dukoreshe umwanya. Ikibazo ca mbere, bavuze ngo iminkanyari ni gute mu Giswahili? Hey, y'all, come look at this. Iminkanyari? Mwe vyo ngaha. Oya, ico naco nzi vraiment. Naco nzi. Iminkanyari mu Giswahili. Ico nzi vraiment. Burafashe ngahonye asigaye amahera arose nk'imiri wanje asigaye 15,000. Wabonye yuko yarize ururimi kuya ko ukamera useme. Munyanyari. Iminyanyari na Eh, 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 eh. Iminyanyari nile maani ya chai ile ya nani? Hata mimi kichiwe. Yuhu, abantu muritera agateka. Ikibazo kakivuga giti igirigira kuri uko yabamone neza uno muntu azi Igiswahili. Mbeva muri ntara wewe? Oya, sinovuga ngo ndakizi, ariko ndagerageza, mvi Muramvya. Muramvya. Komine Mbuye. Komine Mbuye, Kayanza yavuze, Muramvya yavuze, Rumonge baravuze, ubu naho tugeze muri Muramvya. Aho ni sawa. Bavuze ngo yabiciye biracika mu Giswahili. Yabiciye biracika? Hey, y'all, come look at this. Oya, ntaco menye vraiment. Sanga umuntu mana we. Yamera cibabika none 10,000, hasigaye ibindi 10,000 ngahonye. Bakunzi ba Shisa ko mwayibonye, uyu muntu ava niko mbaza nabi. Ego vraiment. Shaka mbaze gute none? Mbaza nyene usanga niyo ni expression. Niyo. Expression na ushuma expression buzi ivyo ujanye mu Giswahili. Sanga umuntu Sawa. mana Bandanya. we. Ntaco. Bavuze ngo kugenda mazima yongo Hey, y'all, come look at this. Kupotea. Kupotea. Eh. Aho ni gutakara. Ni synonyme. Synonyme, ari gutakara kugenda mazima ngo sico kimwe, biratandukanye. Na kulowea kirumvikana. Ico ni wakikwa aciyakivuga oya nasi yakivutse. Oya, ntaco baseka, tucanire amaraguma ndabaza ikindi. Reka ndabaza ikindi kibazo. Abari inyuma nibo bariko barabaza uri kuri mikoro. Ndabaza ikindi kibazo, asigaye amahera 10,000. Bavuze ngo ugwimo ni gute mu Giswahili? Vita. Iyo ni intambara, hari intambara hamwe n'ugwimo, kandi ni ibintu bitandukanye. Aya. Jewe nzi yuko intambara n'ubwimo vyoba bisa, ahubwo vita nayo nyene mu Giswahili birumvikana vraiment. Intambara ugwimo sico kimwe, hariho ugwimo hamwe n'intambara. Aya je. Nani wizerange wewe? Yego, niyo nize, mugabo umuntu avuze ati ni vita ni ugwimo aho ivyo oya wovyumva kuko nk'ubu uya habaye intambara ni nk'ugwimo. Oya, si nk'ugwimo. Yego, vraiment intambara ibaye. Hasigaye amahera 5000 vyiwe gusa, sinzi ko nawe ava agenda yariye, ayariye sawa, atariye naho nta kundi. Mbazi vyoroshe vraiment. Shaka yuko yatwara ahubwo. Ikibazo ca nyuma coroshe, amahera agenda yatwaye, gukubita inahe mu gahanga mu Giswahili? Gukubita inama mu gahanga. Uti? Witwa intahe mu gahanga. Namwe muri abanyagana urakizi ehe nguyu ukizi uyu Paul uzoyiriye uyu ni umunyakayanza. Umunyakayanza. Urakizi. Biransi. Kupiga butwa. Piga. Butwa. Sico. Biranse imbere yo kugenda mutwambye ati shiti uraza arazi Igiswahili ko nawe yigarangi nyene. Umubwiye iki? Ndamubwiye yuko ndababonye nyene mutubajije ibibazo, ariko ivyo bibazo sinovuga ngo biroroshe, ivyo bibazo biragoye, ahubwo niyitegure nimba ashaka yuko musubira guhura muvugane nk'uku uyu asubiremwo, mugabo naho azosubiramwo sindamuhaye amahirwe yo kubitora kubera mubaza ibigoye. Je sinzi yuko muba mushaka kuyatwara, nimba mushaka kuyaduha tubaza ivyoroshe, hama tuyatware. Oya, umuntu abakene. Ivyo biragoye. Nina nk'ubugiye muri Tanzania hanyuma agashika kuganira n'abantu ugana ikibazo ikirundi nka bene ico cuba ko kigoye. Oya, nshitseyo naho tutaganira ivyo oya turavugana mu majambo hama tugatahurana, bikagenda neza. Yego. Ndibaza ngiye Tanzania sinozimira. Kino kiganiro ubona ki gifasha abarundi nk'umubiki? Ego, ico kiganiro kirafasha abarundi cyane nko kubungura ubumenyi kugira umuntu amenyere kuvuga. Burya kuvugira kuri mikoro nk'uku ubu usanga bigoye, ariko uca usanga nk'ubu uya turiko turavugana uku uya biranyungura umutwe, naho nayobewe ntibisigura ngo ntavyo nzi, ariko mu Giswahili bavuga bati elimu ni bahari. Bahari. Bisigura ko utazi kiiya Ubuzi ikindi. ubuzi ikindi. Nubwo nyobewe ntibisigura ko ataconze, ahubwo ngiye kongereza. Sa merci beaucoup, mwabivyumvise, twari kumwe n'umuntu ava muri campus Mutanga kandi akaba ava no mu ntara ya Muramvya. Aho muri hose ndabashimiye cyane, inyishu ziba ziri ku kiganiro canje mbego kirangira, inyishu ziba ziriko. Subscribe yawe, like yawe na partage ku bandi bantu kugira ngo bamenye ururimi rw'Igiswahili. Merci beaucoup.